Kaven ahile mipite ho hi thengsel in lhom kasa mama jingin na. Kum ni jen ihin thoh nung uva tunia hi chulai mun hi Jantar Mantar a keh khat chang idim jou lou ham kati ahi. Mipite thengsel in iti Kuki chanu chapate ho jouse mi 200 300 val kithi chai ta a, kum ni jen genthei hung kithoh ta a, tunia chulai Jantar Mantar a mi 100 200 chang kikhop jou lou ham kati ahi. Tunia chulai muna hung lou jouse hi thengsel a kaphondoh ahi, Meitei ahi tia kalah ding ahi thengsel a. Nana mu uvem? Kum ni jen ni bang genthei hung kithoh ta a, i in i lou kihal a, i chanu i chapate u akitha nung kisan a jong kichan pan pan, kichan pan pan a, i thi nunga dead body kisan jong kichan pan pan a ki um a, i chanu teu hibanga kisugenthei a, i in i lou jouse akihal nunga jong kipuna thei lou hel a, Delhi muna hi mi chavang kut akiman a hilou le, thil dang akiman a hile, hol kilet seh seh ahi na. Ipi tile tunia hi, hichang bouseh ding kikhop mu ham kati. I pohnat nau hi kichai hitam kati nom ahi na. Ahitia hi, kum ni bang kilhing lou laiya, hitia hi i pan uva hile, hoilai a SA imu diu ham thengsel a kasei ahi. Mipite ho hi, kingailutna i lhahsam u hitam ahilou va hile. Aman hin bol nante, ken hin bol nange tia i kinganse tou ham kati ahi tuni hin. Tunia Delhi muna nomtah a um a, imu a, ahilou va le chulai muna, chulai mun hin jon lou ho sese chu phai sunga kile jeng uvin lang Meitei toh kacheng khom uvin lang Meitei nalo lo nalo tauvinte kati ahi. Ipi tia hile, hibang lom lom a genthei kithoh ta a tuni chan a hi, i kigeldoh thei lou ham na, ahahsa behseh jengin, hiti le vang chun SA tiu ham, SA nung jeng kimu ponte kati ahi. Tuni hin sei ding jouse jong i hetsoh kei u hin. Akiseisa jouse avel vel a hung kisei ding tabang ahin. Thusei ding jong lamkai ho dingin jong thanop jong aum tapon. Mihem ho i vet tenga mipi ho akingoi cheh chu jengin, akingoi cheh chu jengin, hiche va hi iti i hat mong mong diu ham na, hatna ding kiti chu. Eiho le eiho kikah ban hi, mihem hijat ban kisukhom lou chu, government in iti eiho chu response eipeh mong mong uva, government in eiho thu iti asei mong mong ding ham. Tuni hin, mun le lei hi kilet set hen lang hijongle, government in ithu sei lou lai ding ahin. Hiche jeh a hi government in tuni chan a hi, notthah ma eikoi u hin. Eiho le eiho ikibol u ahi kati nom ahi na. Lungset tah in tuni hin, kakigel ahi thengsel in, taona kaman in kakigel in ipi kasei ding ham Pakai neihetsah in. Kamipite ho dinga ipi ham nangin neihetsah nom tia katao lai in, kalungthim a ima jong aumpon. Mipite ho hi angoi val tai, namite ho angoi val tai ti. Kalungthim a hin thuchang agigin ahi. Ipi bola ingoi u ham kati. Athengsel in sei ing katin hilai. PR ahung um a pat in nasatah in ingoi uvin na, mipite ho hi, PR um ta, samsa ho la chat thei talou. Hilanga mipi ho jong hitia hi, ipi kibol ding ham, ipi kisei ding ham tin, ilung u athalai. PR um tah tah hi, ihat jo cheh na diu hi, hin ahivangin ihat tapouvin. Tuni hin, ivet na hile. Hitia hi kikhop ding uva le vang akit phat jongle bol jong ngai kasapoi kati nom ahi. In in athi beben kium u hitin, athu agim ho, ichanu ichapate ho, thi ho hi, athisan u jong mo in mo chi jeng hen kati. Phai sunga, tunia phai sunga, ahilou a Lamka sol mun tu mun tina, in ithu agim nauva chu, thisan chu phai sunga hita ho long jeng ahin na. Amu hon het diu ahin, tunia ithisan u chu red color kimo so jeng a hita hi long mang dinga ikoi u toh kilou tai. Thingsan a kalhase hi. Hiti bep dinga kikhom dingin umpou hite. Hiti vai le vang chun koima ja jong ichan lou diu, koiman jong ithu sei lou ding hi. Delhi muna kium a. Phat chomcha jong chulai muna kum ni. At least nasopi thi ho, akihal ho, in ho. Agenthei ho ding beh chun hung potdoh teng u. Aban nang nahi thei chu me, aban kei kahi thei chu. Tunia hi chulai muna Delhi a um ahile safe a ikigel am? No, we are not safe. I safe nai sai pou hi. Ken keima na kakitoh in, kaji kacha kakivet tum in, ka insunga nomtah in kaum in, lo kakisan in, abol thei thei na nibol nauvin ti tia igel u le vang thengsel in na, igel khel diuvin kasai ahi. Kuki kiti hi, Kuki min kiti hi, hitia hi imu uva le. Kithai mit mang kei ding, history a jong i um kit lou diu ahitai. History a British gal in isat uva tunia i story u jong kisumang dinga um ahin. Tunia kiding khom thei lou, hilai muna jong kisukhom thei lou chu, tunia hi thengsel a. Khonung le imacha jong ihi lou diu ahi kati nom. I min u jong um lou ding ahitai. nang jong kei jong Kuki kiti jong, kiti nom lou diu ahitai kati nom e. Hiche ho chu nanop uvam tuni hin hilai a hung sese in gasei peh. Inop lou diu ahi na, koimacha kei jong kanom pon, kathi jongle tah chanu, tah chapa, Kuki chanu chapa mina kathi ding ahi kati nom e. Nangho nathi ngam lou u ham tuni hin, hin sei teu mipi te hon lungset tah in. Kuki mina nathi ngam lou u ham? Nangho jong kasa poi na, hung ho cheng cheng. Kuki mina nathi ngam lou u ham kati. Athi ho hi napohnat lou u ham kati na. Ahile Meitei ho toh chen khom kit ding nalung u um ham le? No. Koi ham tunia pai a che kit ding. Kei vang kache lou ding ahi, che jong kache lou ding ahi. Tunia Jantar Mantar a chulai muna hung lou sese hi Meitei ahi tia nom sese hi nge ti ta ong. Tunia chulai muna hung lou sese hi Meitei ahi kati ahi, nanop uvam? Inop diu ahi. Hilai muna jong ikikhop nom lou uva ahile Meitei hiu chu la. Meitei toh connection inei nalai uve tina hi chu la. Chuti ahile chun ipi bola, ichu ho sese chu imi sao jong kati nom lou ahi. Naloi napai hung ho jong melchih uvin kati nom e. Tuni chana Meitei toh kivop nalai a, Meitei pao tho a, Meitei toh niseh a kihou nalai, Meitei toh chengkhom jing nalai ho phaten kigel pha uvin kati nom e. Next, athi ding chu nang nahi ding ahi. Tunia nadam bana chu hing dingin kigel hih in, lungset tah in. Hiti hin um pou hitin, lungset tah in pangkhom u hitin. Thupi thu long, lamkai hon aban ban in hin sei uvin tin hin gel nauvin te. Hin chu a Gladys in asei bang chun, mipi vote na hi kikai ding hile tunia MLA MP ho hilai dimset diu ahi na. Sadar Hills lang, nomo sa hiuvin, kasei jeng ding ahin. Nanop le warning neibol uvin, ko jong kasa pouve. Ko jong kasa poi. Sadar Hills lang ho, mipi vote na nakai u ham kati chu MLA MP ho. Hidih lou pi chu na, hilou pi chu. Chua chu mipi kikhopna jong nalung u jong lut lou, mipi thina pohnatna ho jong hin napohnat lou ahi kati nom e. Ahinla akhoh deh poi, aban aban in hung chal thotho ding. Tuni chana kum ni lhing chen bon Pathen in eihin dinpi uva ahile, mabana jong Pathen in eidinpi diu ahi kati. Nanop uvam tunia hi Pathen in eidinpi uve ti natahsan uvam? Pathen in eidinpi lou uva hi ahile tuni chana hi idin lou ding u. Mi a jong sei ding a jong lhomcha hiu. Ahivanga ikidoupi ho, government in nalai, majority atama tamo thema themo hiuvin. Ahinla amaho tuni chana indou jou uva, indou jou hi Pathen jal ahi jeh chun, taona in jong lhasam pou hitin, lekha sim hon hasim in sim ute. Binod Akoijam in ipi asei em? Community khat ahilou le society khat chu suhmang ding iti ahile education system suhmang ding ahi ati hi nani jah kha diu ahin na. Tunia hi igaljam jeh uva chapang ijat lekha sim kisuhmo ham? Ilekha sim u ijat kisuhmo ham na? Ikithah gel diu ahi. Lekha, Delhi a um ten lekha hasim a isim uva, natong ten hatoh a itoh uva, panna thei thei a ipan ding u. In langa buffer zone a gollhang samsa ho, chule volunteer hon jong niseh a jingkah nilhah a um u ahi. In langa lamkai ho toh kihou uva le ipi sei uvam? Meitei ho, eihon igel uva hi Meitei ho hi phaisung bouseh na um a igel u ahin, nagel khel u ahi. Meitei ho, eiho toh kinaicha a, volunteer khat thinglhang a khu camp a kisah uva nomtah a um u ahin. Themcha khat kakikhen doh uva hijongle Meitei ho nalo le ding u, kanung chu, kanung chen, kanung lo doh jou lou ding u. Hiche phat le gam jouse uva kilah diu ahi tin. VV ho hin tuni chana hiche khu aboipi uva pang u ahin. Lungset umtah ahin, sun le jan umlou. Nikhat nini gache dinga, gache lang ga um leu jong ahahsat dan khu. Chulai a hin sa nasa le cold drink nadon. Sa nasa le fan nakilha, AC nakilha. Hilai muna khu imacha umlou hi. Nadudu naneh, aum um aneh u, aumlou hon. Anchang amu niu le bu akihon u, me tui ni amu le amu, aumlou ni le thinglhang a meithei thei a kimei uva. Oivana ding aum uva, gamla nama dinga pang um. Guju dainoi aumpon ahi amaho khu. Aumnau khu. Songlah, thinglah chunga imu u ahin, tunin chu jong khu geldoh u hitin. Isopiu, tahchanu, tahchapa ho. Namu soh kei uvin na, jan lha chun video ho kaven ahile kavou jang nai. Ini kithanau chu. Ithi nung uva jong, sakthu, hakthu iti uva, chamcha a ikhut atan uva, i-oi asut uva, chan pan pan uva, ikhut ikeng ho a kai thang thang uva, kei KG 2 ni pen, kei KG 1 ni pen tia kihom nalai u chu. Mihem gal a um a, akitha ahi jongle, athite, athinu, athipa chu phatasel cha a, kihetup a kikoi ahin ahivanga eiho. Ilolu kitan a, ihing changa kihal a, ichanu teu, sangkhol sagu kiva kikai lele a tunia chilai muna mi 100 chang kikhop jou lou hi. Athah beh in kithah gel kit u hitin. Injo le tua hi PR ahung um a, hitia hi imu uva kum 2 lhing ta. SCA hi nahon jing nathai a hilou le tuni khat ni ni a mu dingin kigel hih uvin lang hin. Imu thotho diu ahi. Ajeh chu i condition u hin atah lou hin. I condition u hi hetsoh keu hin. Manipur a kache hin, buffer zone kaphah ahin. VV ho umna kache ahin, kamu, kamit tah a kahin mu ahin. Amu jong tamtah i um ding u. Volunteer a hung panga chilai muna hung jong tamtah i um ding u ahin. Ahivangin nahet nam? Aho jouse. Phat akino jeh chun khat ahin, ahijongle kapona in na tuni hin. VV ho dingin jong kaila don ani kibol teng ahi jongle ani thasa pou hitin. Lamkai hon thil khat ahin bol ahile kisupport to jing u hitin. Mipi hon asupport lou uva tunia hi mipi hi. Hitia hi ngui deh tua ama hile chun lamkai dinga jong natoh hah, mipi dinga jong na thusei lasah jong hah, i movement u jong khatcha imu lou diu. Achaina kasei nom chu, tunia hung lou ho sese hi Meitei hitia kalah ahin, tunia pat in pangkhom kit taute, tahchanu, tahchapate, SCA imu tokah seuva, thisan ijat chi jongle, thisan achaina khat nam jong kachang kahiu la kadin ding ahi SCA imu tokah uvin, ti lunggel neiu hitin pangkhom kit tau hite. Long live Kuki!